M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandirani lero mu programu ina pano pa Tilankhule na Ambuye, pamene timamva mawu a Mulungu. Ndipo mu sabata ino lero Lolemba ndifuna ndiperekeretu kunena kuti theme ya malaliko onse ndi kusinkhasinkha konse kumene tipange kugona pa nsanamira zoti mwezi uno ndi mwezi wa korona, komanso mwezi uno ndi mwezi wa chibalalitso cha mpingo. Ndipo ngati akhristu, kodi moyo wathu kapena kuti ntchito zathu zikuonetsa poyera chikhulupiriro chathu? Mawu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo woyera kwa Agalatiya mutu 4 ndi 22 mpaka 24, kudzawerenganso ndi 26 mpaka 27, kudzawerenganso ndi 26 mpaka 27, kudzamaliza ndi 31 mpaka Agalatiya 5 ndi 1. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Alois Chikaka kuchokera ku banja loyera Chirindi Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu mthenga wabwino wa Luka woyera mutu 11 ndi 29 mpaka 32. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Frank Razalo Phiri kuchokera ku St. John Paul II Chitedze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a nkalata ya Paulo woyera kwa Agalatiya. Abale, malembo akuti Abrahamu anali ndi ana amuna awiri, wina mayi wake anali kapolo, winayo mayi wake anali mfulu. Mwana amene mayi wake anali kapolo uja anabadwa monga momwe amabadwira ana onse. Koma mwana wina uja amene mayi wake anali mfulu anabadwa chifukwa cha lonjezo la Mulungu. Zimenezi zili ngati fanizo. Akazi awiri aja akufanizira zipangano ziwiri. Mmodzi Hagara uja ndi ochokera ku Phiri la Sinai, ndipo ana ake amakhala akapolo. Koma Yerusalemu wakumwamba ndiye mfulu, ndipo ndiye mayi wathu. Paja malembo akuti, sangalala iwe chumba chosabala ana, imba nthungululu, fuula mokondera, iwe amene sunamvepo zowawa zakubala. Ana akazi osiyidwa ndi ochuluka koposa ana akazi amene ali naye mwamuna. N'chifukwa chake, abale, ife sindife ana akapolo, ndife ana amfulu. Khristu adatimasula kuti tikhale mfulu ndithu. Muzichilimikira tsono, osalola kumangidwanso mgoli la ukapolo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga analembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamenepo anthu ankachulukira. Yesu adati, anthu a m'bado uno ngoyipa, amafuna kuona chizindikiro chozizwitsa. Komabe sadzaona chizindikirocho kupatula cha mneneri Yona chija. Monga Yona uja adali chizindikiro kwa anthu a ku Ninive, chomwechonso Mwana wa Munthu adzakhala chizindikiro kwa anthu a m'bado uno. Pa tsiku la chiweruzo, mfumukazi yakummwera ija idzauka pamodzi ndi anthu a m'bado uno nidzawatsutsa. Paja iyo idachita kuchokera ku mathero a dziko lapansi kukamva zolankhula za nzeru za mfumu Solomoni. Ndipotu pano pali woposa Solomoni amene. Pa tsiku la chiweruzo, anthu a ku Ninive aja adzauka pamodzi ndi anthu a m'bado uno nadzawatsutsa. Paja iwowo adatembenuka mtima atamva malaliko a Yona. Ndipotu pano pali woposa Yona amene. Mthenga
wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu athu alero tikukumana ndi nkhani yochititsa chidwi, yochititsa kaso. Ndipo nkhani ya lero kapena mawu alero amandikumbutsa kalata ya maepiskopi ija amanena kuti reading the signs of the times. Chifukwa Ambuye Yesu mutenga wathu wabwino wa lero akuti m'bado uno ndi woyipa, umafuna chizindikiro nthawi zonse. Ndipo chizindikiro siudzaupatsa kupatapo chizindikiro cha Yona. Signs of the times. Ifeyo tikamakhala ngati Akhristu timayenera kukumbukira kuti munthu ndi thupi ndi mzimu pamodzi. Timachita zinthu mthupi, koma moyo wathu suthera mthupi. Ndi moyo umene Mulungu adawuziramo mpweya wake mu Genesis. Paja atalenga munthu anamuuzira mpweya, adamuuzira mpweya anakhala ndi moyo. Munthu katikisimu amatiuza ndi thupi ndi mzimu. Ndipo munganena kuti timachita zonse in the body, mu thupi, through the body, ndi thupi. Ndipo Ambuye Yesu ponena kuna kuti m'bado uno umafuna chizindikiro, akutikumbutsa kunena kuti ifeyo ngati Akhristu choyambirira chimene kukhala nacho moyo mwathu ndi kumukhulupirira Ambuye Yesuyo. Amadzudzula amachenjeza adakunena kuti ndi chifukwa chani sakhulupirira khale amaona zimene Ambuye Yesu Khristu amachita. Ndipo akuwuza kunena kuti mudakhala ngati anthu akale aja bwezi mutakhulupirira pa zimene ine ndimachita. Chifukwa tikaonadi moyo wa Ambuye Yesu, tikautsata moyo wa Ambuye Yesu, amachita zinthu zimene zili zosiyana kwambiri ndi zimene zimachitika nthawi imeneyo. Ambuye Yesu Khristu mmene amakhala amachita zamphamvu zooneka ndithu ndi maso, koma enabe akuti amafuna chizindikiro. Ndi Ambuye Yesu akupanga contrast kapena kuti akuyerekeza kuti pamene Yona adatumidwa ndi Mulungu kukalalika, anthu aku Ninive adasintha, pamene anthu anthawi yake yomwe akulephera kusintha. Ndipange fast forward lero. Poyamba mwezi uno wa Oktoba ndi mwezi wa Kolona, komanso ndi mwezi wa chibalalitso cha mpingo. Kodi ife ngati Akhristu chizindikiro cha zimene zikuchitika around us ndi chani? Tikaona mmene zikuchitikira m'malo mwathu muno tikuti chani? Tikaona mmene tikukhalira moyo m'dziko lathu lino tikuti chani? Kodi sitikuona kapena sitikuzinda zizindikiro za nthawi inoyo? Kodi zizindikiro za nthawi inoyo ndi chani? Tiye tiyambe ndi moyo wa abale anga achinyamata. Mwina kupanga kope zinthu zoti sitikuzidziwa mu dzina la human rights. Is that a sign for you? Kuti chimenecho ndi chizindikiro kwa inu? Mwina kutaya ma values achikhalidwe chathu, umunthu, mkhalo wa moyo wathu ngati Amalawi, chifukwa tikukopera zakunja. Nthawi zina lero ndi madabwa kuti zabwino zikhale zakunja zokhazo osati zathu zomwe. Kodi ndi kuti Mulungu potilenga ifeyo adatilenga less human beings, kapena anthu amene tili otsika kuposera anzathu akunjawo? Kwa ineyo uku ndikulephera kuona zizindikiro za nthawi. Kunena kuti munthu aliyense, kandi munthu wakuda, kandi mzungu, kandi mwenye, kandi mchaina, adalengedwa mu chithunzi cha Mulungu. Koma kuti tione ndi kudziwa bwino za chithunzi cha Mulungu, timenera kuona inuyo ndi ineyo kuti Ambuye Yesu Khristu akuti chani. Mawu amene tawawerenga lerowa kwa ineyo akuti chani? Kumene kwene ndikumvetsa muno kwa the signs of the times. Kodi mawowa ndikawayika mu context, ndikawayika mu nthawi inoyo, lelolo, nyengo zinozo, akundiuza chani mawu amenewo? Reading the signs of the times. Monga anthu aku Ninive adalapa Yona atawalalikira, kodi anthu alero timalapa tikalalikiridwa? Kodi anthu alero tikamva mawu a Mulungu timagwira chani? Makamba zenu achinyamata anzanga,
moyo wanu ngati munthu adabatizika, inuyo ngati mkatolika, ngati mkhristu, mwena kukhala a sign of contradiction, chizindikiro chakusemphana. Kusemphana chani? Zimene dziko likufuna lero ndi zimene moyo wa chikhristu umafuna, mwina ndi zinthu ziwiri zosiyana. Ndiye ndimandiyenda kudzifunsa ineyo kuti ndisankha chiti. Do I go by the dictates of the world, or do I go by the dictates of Jesus Christ? Zimene Ambuye Yesu Kristu stands for. Tilipo achinyamata ambiri amene tikuonongeka lero simply because sitikufuna kuti ngati atotsalira, tikhale progressive. Sometimes you sit down and say, kuti chimene ati progressive ucho ndi chani? Mwachitsanzo, mosapyatira. Tikanene kuti maukwati amuna ndi amuna okhaokha, akazaka progress. What type of progress can that be? Kupita kudzokoka kwa mtundu wanji weya mamuna ndi mamuna meets ndevu ndi ndevu. Ziteka bwanji? So ife ngati achinyamata, mawu akutilankhula lero today. Ana, mawu akutilankhula today. Kuti ineyo ndikhale chizindikiro of contradiction today. Let me be the sign today. Komanso ndikamawerenga mawu a Mulungu, ndikamawamva mawu a Mulungu, Ambuye Yesu Kristu pamene ali pakati pawo, ena adamulole kuti chizindikiro Mesaya uja atunduyo. Chifukwa chani? Adatsegula makutu awo, adatsegula maso awo, adaona zimene Ambuye Yesu Kristu amachita, kulalika ndi kupanga. Ngati zizoonekati kuna kuti Ambuye Yesu was special. Chikhristu ndinezoona is very special. Ndi chinthu chapadera-dera. Chifukwa muyambitsi wake ndi Mulungu mwini. Koma kuti nanga zizindikiro za nthawi ino kuti tikuzidziwa, tikuzitsata. Kwa ife chabwino amene tili makolo, akuluakulu anzanga, makolo, tikeza amene tili mbanja, tikakhala ndikumaziona ifeyo, ndikumaona maphunzitso a mpingo pa za family, maphunzitso a mpingo pa za kaleredwe ka ana, maphunzitso a mpingo pa mkhalo wa moyo, kuti zimene zizi ngati munthu wa mbanja zikundiuza chani, zikundithandiza chani kuna kuti ndidziwe, ndione monga mendena kukhalira ngati munthu. Zimakhala zomvetsa chisoni, which is another a sign we have to lead today. Ndifukwa chani we have too many marriage breakdowns. Ndifukwa chani ndi ma divorce rates ambiri today. Is that not the sign of the time? Kuti chimene si chizindikiro. Ndipo kuti muchizolimi Ambuye sakundilankhula kuti chani ine as a married man or as a married woman. Ndikakumbukira newspaper ina ya mwezi uti imene ngakhale ma judges, I think idali mu Nation newspaper ngati si mu Daily Times, imene ngakhale ma judges amadabwa ndi the rates of divorce in Malawi. Tupange ready society ya mtundu wanji. Chimene chikupangitsa kuti tifike mpaka na pamene popo ndi chani? Nanga tikaona za makhalidwe ana alero, early marriages, zija zinatchuka pakati killing people with albinism, anthu amene ali albino kuwapha. Kodi ifeyo ngati akhristu zimene akutilankhula chani? Because ngati sitikuona zimene mawu a Mulungu akutilankhula, then we are failing. Tikulephera kuwerenga zizindikiro za nthawi ino. We are failing to read the signs of the time. Koma potenga zimene tikuziona tikuchitika lerolo, mawu awawa pamene Ambuye Yesu analawula kuti ine chizo china sindzakupatsa pati icho chayona chokha chicha. Mawu ngati amenewo akutiuza chani inuyo ndi ineyo lero today? Ati ku Malawi kuno tichite zotani? Ati kumudzi kwathu tichite zotani? Akuti makumene limene makhala tichite chani? Akulankhulanso kwenu ngakhale mafumu, mawu amene wawo zimene zichitika mmudzi mwanu ngati mfumu, mmene muwaluzira anthu milandu ngati mfumu, zikusonya chani, zikusonyeza chani? Kuti aliyense amene ali ndi ndalama hayi ndithu mlandu umangodutsa, just like that. Koma upanda ndalama ngati ine wafera ku ndende pa mlandu obatu mwina nkhuku, kapena sikungondiganizira chabe kuti mwina ndaba nkhuku.
Ndiye tikakhala timene kuzenaona kuti kodi situation imene ikuchitika leroli kwathu kuno ku Malawi ikutilozera kuchani. This is a sign of something maybe that has gone horribly wrong mmoyo mwathu ngati akhristu. Chizonjera kuti zina chake chalakwika kwathunthu pa moyo wathu. Chifukwa choti ndikunena kuti mkhalo wa Chikhristu, the values of Christianity tazika pambali, zili pa bench. Ngati china zimenezi ndikosatheka kuti tiwerenge tione the signs of the times. Choncho ifeyo ngati akhristu, choncho ife ngati anthu tiyenda kuzindikira nthawi inoyo ndi nthawi yoti ifenso tilape, tisinthe moyo wathu, tiyambe moyo wabwino wogwirizana wokondana ndi Mulungu. Tikhale ndi chikumbumtima chomamva mawu a Mulungu, kuwawerenga ndi kuwagwiritsa ntchito. Mwezi wa 3, mwezi wa September was the month of the Bible, unali mwezi wa malemba oyera. Ndangati aife mmodzi ngati akatolika ngati akhristu tinatenga nthawi kuwerenga malemba oyera. Ndangati aife mwina wabene wansembe natenga nthawi to go through malemba oyera. Ndangati aife amene popanga dziganizo za moyo wathu, the decisions of our lives. Ndangati aife timatsogozedwa kapena tinatsogozedwa mwezi uja wa September ndi mawu a Mulungu. Pachita mati mawu a Mulungu is light. Mawu a Mulungu ndi kuunika kumene kumatiunikira. Takumbukira nambo Yesu Khristu asadachite chachikulu chilichonse amapemphera. Takumbukira nambo Yesu Khristu akufa pa mtanda amapempherabe. Andi zimazipeza m'malemba oyera zimatiphunzitsa chani? What do we read from these scriptures, from the episodes of scripture? Ngati zizindikiro za nthawi lero ndifuna kuti inuyo ndi ineyo tisinkhesinkhe mozama kuti kodi zinthu zimene zikuchitikira nthawi yathu ino lero today zulankhula chani ku dziko la Malawi, zulankhula chani kwa ine ngati munthu, zulankhula chani kwa anzanga amene timachita ndikukhala nawo, zulankhula chani kwa achinyamata ndi ana, zulankhula chani kwa ife makolo amene tili m'banja. Signs of the times. Kamene fesu tungoyenda ngati khope, mamudziwa khope mbala mejamati kumene kwapita mphepo nkomweko. Zoti I have values ngati Mkhristu ngati Mkatolika tidazika pambali. Substitute. Ambuye Yesu amachenjeza anthu awo. Sindikupatsani chizindikiro china kupatako cha Yona. Lero Ambuye Yesu ndikhozoda kuti akutiuza kuti sangatipatsenso china chizindikiro chifukwa choti Ambuye Yesu is the sign. Ndikufunseni funso. What difference will you make mwezi uno ukamatha wa Oktoba kuti tapemphera corona komanso tabalalitsa za nzeru za Chikhristu? Ndi anthu angati amene ndiwathandize kuti asendeze pafupi ndi Mulungu? Kapena anthu angati amene ndiwapangise kuti achoke pafupi ndi Mulungu? Mwezi uno wa Oktoba, mwezi wa corona, pepani timanena base. Ine ndimaunyadira zedi mwezi uno. Ifene ndabadwa ati mwezi unowo wa Oktoba uno ndine mwana wa coronayo, ndine mwana wa chibalalitsoyo. Koma nanga inuyo mwezi uno wa Oktoba, chibalaliso cha mpingo, mwezi umene timapempha through the intercession kapena uneneri wa amayi athu amayi Maria, tithandiza bwanji mpingo kufalitsa uthenga? Choncho Ambuye Yesu lero akutipanga challenge akutiuza tiyeni tione zimene zikuchitika motizungulira zisanduke chizindikiro. Koma chizindikiro chachikulu ndi yemwe Yesu Khristu amene ali pakati pathu. Timpempha Ambuye Yesu Khristu atithandize to read the signs of the times, tiwerenge zizindikiro za nthawi ino. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.